أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل علينا القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وشفاء لأمراضنا وأسقامنا وشفيعا لنا يوم القيامة، إنك أنت السميع العليم. اللهم اجعلنا ممن صام وقام رمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن غفر له ما تقدم من ذنبه. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيئ الأسقام وكورونا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أما بعد. Alhamdulillah, kita pada malam ini bersama-sama dengan juzuk yang ke-17. Alhamdulillah, kita sudah diberi oleh Allah Subhanahu wa Taala lebih daripada separuh bulan Ramadan Al-Mubarak. Maknanya kita sikit sebanyak sudah mendapat kemenangan, sudah mendapat kejayaan kalau betul-betul kita bersiam atau berqiyam imanan wahtisaba, maka Allah Taala akan ampunkan dosa-dosa kita bersama-sama dengan beri pahala yang banyak limpah ruah daripada Allah Subhanahu wa Taala kepada kita, insya-Allah. Male ni, male kita akan dengar juzuk yang ke-17 daripada imam akan membaca dalam tarawihnya atau kita membaca sendiri untuk kita mendapat pahala gandaannya dan juga untuk kita tadabbur, insya-Allah Taala. Ayat juzuk yang 17 ni mula dengan Suratul Anbiya, surah nabi-nabi, surah para nabi. Munasabah nama surah, maka dalam surah ni disebut beberapa orang nabi. Sebelum kita nak gi kepada nabi-nabi, mari kita tengok ayat pertama, bagaimana Allah Taala dia wi jago, wi peringatan kepada manusia semuanya, sama ada kita orang-orang beriman kepada Allah atau orang-orang tidak beriman, kalau dia sedar khabar molek katanya di sana ada hari hisab atau hari perkiraan amalan-amalan manusia, iaitu pada hari akhirat. Allah Subhanahu wa Taala mula surah Al-Anbiya dengan ayat, "Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun." Maksud dianya telah hampir datangnya kepada manusia hari perhitungan amalnya. Sedangkan mereka dalam kelalaian, tidak hirau, tidak peduli persediaan baginya. Ini Allah sifatkan hamba-hamba Dia daripada manusia. Ya, jadi Allah Taala dia kata dekat dah hari akhirat, hari kiamat dekat dah untuk dihisabkan amalan-amalan manusia. Amalan yang kita kerja di atas dunia ini sama ada baik, alhamdulillah kalau baik soleh, atau amalan tidak baik jahat, maka semuanya akan dikira hisab. Tak lepas daripada hisab walau sikit pun, walau sebesar zarrah. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Siapa-siapa dia tu beramal sama ada baik atau jahat, sebesar zarrah. Sebesar debu, kecil atom, maka dia akan melihatnya. Nah, tidak tertinggal sikit pun. Nah, tak ado kato tak wak kiro weh, haluh ni sikitnyo. Nah, tak ado gapo lah, samo ado baik atau salah. Ha? Tapi semuanya dihisabnya. Jadi keadaan manusia masih lalai lagi. وهم في غفلة. Mereka itu dalam kelalaian. Ramai ore lalai. Date doh bule Ramadan pun duk lalai lagi, tak kaba, tak sedar. Katanya bule Ramadan satu bule untuk kita nak sediakan amale-amale, nah, untuk membuat dale berat pertimbangan hisab kita nanti, nah. Kemudian kita gi kepada apa yang surah tu dinamakan Suratul Anbiya, kerana dale surah Anbiya ni ramai di kalangan para anbiya disebut oleh Allah Subhanahu wa Taala. Di antaranya iaitu Allah Taala sebut siapa dia dulu mula-mulanya, iaitu Nabi Musa dan Harun, pada ayat 48. 48. Ha, tu. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرى للمتقين. Dan sesungguhnya Kami telah memberi kepada Nabi Musa dan Nabi Harun akan kitab, kitab Taurat yang Furqan. Jadi sama dengan kitab Quran. Quran nama juga Furqan, makna membeza antara al-haq dengan al-batil. Begitu juga kitab Taurat yang Allah Taala beri kepada Musa dan Harun. Musa Harun ni duo adik. Duo adik dia. Harun ni lebih tua daripada Musa. Jadi Nabi Musa dia minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Harun ni jadi rasul dan jadi nabi untuk nak bantu dia, nak tolong dia. Kerja dua adik, kerja Islam, kerja dakwah, kerja ajak manusia kepada ugama Allah Subhanahu Wa Taala yang benar, iaitu ugama tauhid. Masya Allah. Tu payah kita nak cari dua beradik yang kerja untuk Islam. Nah, tapi ini adalah satu contoh. Kita boleh ambil contoh. Boleh royak kata kalau kita adik, maka kita ajak kerjasama dengan kakak kita untuk kita nak jalan kewajipan yang diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menyebarkan ugama Allah di kalangan manusia, supaya manusia kenal gapo dia ugama Allah, hakikat ugama Allah dan apa dia sifat-sifat ugama Allah, ke manakah ugama Allah nak bawa kita pergi. Ha, maka Allah royak di sini katanya, Allah telah beri kepada Musa dan Harun kitab Taurat, Al-Furqan, yang membeza antara hak tak molek dan hak molek, hak huduh dengan hak comel. وضياء وذكرى للمتقين, dan yang menjadi cahaya yang menerangi serta yang mengandungi pengajaran. Sama juga dengan Quran. Quran tu nur, cahaya. Nah, وذكرى. Ha, إنا نحن نزلنا الذكر. Sesungguhnya Kami turunkan zikra, iaitu Quran. Sini pun zikra juga. Dia tak ada beza mana antara nabi dengan nabi di segi membawa wahyu Allah Subhanahu Wa Taala. Sama-sama duk menegakkan tauhid kepada Allah. للمتقين, bagi orang-orang bertakwa. Ha, itu dua orang nabi di sini, iaitu Musa dan Harun. Ha, sebelum tu Allah Taala royak kata, ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. Allah. Ayat ni wi ingat pada kita bahawasanya Allah Taala tu dia bersifat dengan adil. Segala amalan kita ditimbang dalam neraca. Nah, maka bila ada timbangan tu adalah tanda kata adil. Sebab kita beli barang lah. Beli barang sekilo, kalau buh-buh saja dalam sarung, dalam plastik, dalam bekah, dengan tidak timbang, boleh jadi kurang. Nah, boleh jadi lebih. Ha, tu. Tapi bila ada kilo, ada timbangan, Maka timbangan itu membui, apa ni, timbangan yang adil, yang molek, kena molek, nak sekilo-sekilo. Ha, tu, melainkan orang itulah yang kurang kilo atau tambah kilo. Ha, yaumil qiyamah, untuk menimbangkan amalan makhluk pada hari kiamat. Lah ni Tuhan tak dak timbang lagi, banyak mano, besar mano, naik kilo, berapa ratus kilo, berapa ribu kilo, berapa juta kilo. Tapi sikit lagi Tuhan letak mawazin. Kami mengadakan neraca-neraca timbangan yang adil. Masya Allah, Tuhan adil dah padahalnyo, tapi nak wi tak se wi napok kata Tuhan tu zalim kepada hamba-hamba dia. Lalu Tuhan kata, "Fala tuzlamu nafsun syai'a." Maka tidak ada diri siapa pun yang teraniaya, terzalim sedikit pun tak ada. Ingat neh, kata Tuhan tak zalim. Ha, tu kita kena yakin, yakin bahawasanya Allah Ta'ala Maha Adil. Keadilan akan wujud di hari kiamat nanti. Walaupun di atas dunia payah nak cari keadilan. Seadil-adil atas dunia pun tidak adil. Tidak adil, tidak sama dengan keadilan yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh itu, mari kita ni buat apa ni, amalan kita tu wi buleh berat dalam timbangan yang Allah Taala akan timbang pada hari akhirat nanti. Ha, tu. Wa in kana misqala habbatin min khardal. Ha, dan jika amal itu seberat biji sawi. Haluh lah biji sawi ni, haluh ya. Atau panggil atom yang duk tube debu haluh, kita nak pegang pun payah, haluh dah. Sekalipun, nescaya Kami akan mendatangkannya untuk ditimbang dan dihitung. Bawa juga, timbang juga. Ha, tu. Ha, jadi Allah Taala adil lah. Ha, kita kena ingat, nah, insya-Allah Taala, hok sikit baik pun, insya-Allah kita akan nampak, tengok dan kita akan mendapat keadilan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kita pergi kepada Nabi pula, iaitu Nabi Ibrahim. Ha, tu. Nabi Ibrahim salah seorang nabi yang mana Allah Taala utus kepada kaum dia, di antara kaum dianya pak dia, ayah dia. Ha, tu termasuk mad'uwin. Ha, mad'uwin, orang yang kena didakwah. Ha, piya-piya ikutlah, anak nak dakwah bapak boleh. Kalau anak tu dia ada ilmu, dia betul perjalanan dia, ha, atau bapak nak dakwah anak pun molek lagi. Tak gitu. Kerana bapak dia lebih tua, lebih tahu. Ha, jadi Allah Taala cerita di sini katanya, "Walaqad atayna Ibrahima rusydahu min qabl wa kunna bihi alimin." Sesungguhnya Kami telah beri kepada Nabi Ibrahim itu sebelum itu jalan betul kepada tauhid. Ha, tu. Allah tunjuk kepada Ibrahim jalan tauhid hak kena molek, tauhid hak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tauhid hak betul. Ha, tauhid ni ada juga tak betul. Tauhid tapi syirik, campur. Ha, tu. Tapi hak Ibrahim ni adalah hak rusyd, hak betul, jalan lurus. Ha. Lepas tu, dia tu gi dakwah ayah dia. Mula-mula, mula dengan ayah dulu, keluarga dulu. Comel ni. Iz qala li abihi wa qaumihi ma hazihit tamathil allati antum laha akifun. Ha, ingatlah ketika ia berkata kepada bapaknya dan kaumnya. Ha, kaum ni masyarakat ชุมชน dia. Tapi dia gi pak dia dulu. Ha, ni tanda katanya kita ni panggil gapo? Fiqhul awwaliyat. Ha, tu fiqh. Ha, ilmu dalam nak mentertibkan hok mana penting dulu. Maka bapak dengan masyarakat atau dengan orang lain kena mendahului pak dulu dalam memberi apa ni penerangan atau dakwah kepada pak dulu. Kerana dia tahu dah kata pak dia tu sesat. Ha, lalu dia tanya, "Ma hazihit tamathil? Apakah hakikat patung-patung ini yang kamu bersungguh-sungguh memujanya? Antum laha akifun." Akifun ni makna duk apa? Duk sembah. Sungguh-sungguh lah. Ha, serupa kita iktikaf, akafa, akafa, akifun. Tak, iktikaf duk dalam masjid kurung diri. Seolah kata pak dia tu duk kurung diri dia untuk sembah berhala je. Tak ada hal lain dah. Berhala ni lah nombor satunyo. Berhala ni lah panggil hidup dionyo. Kalau tak ado berhala ni tak hidup. Mati hidup dengan berhala ni lah. Akifun. Allah, na'udzubillah. Kita minta berlindung kepada Allah daripada sembah-sembah yang bukan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu puak dio jawab lah. Puak dio, kaum dio, qalu wajadna aba'ana laha abidin. Mereka menjawab, kami dapati datuk nenek moyang kami selalu menyembahnya. Tak ado payoh dio, alase dio. Alase dio mudoh, turut ore tuo dulu, tuo dulu wak gano, mako kito tu wak sepo tu lah. Ha, tu. Kito lapeh anok, lapeh cucu, lapeh cicik doh. Doh, tak soh nok tinggal ore tuo wak dulu. Dio tak kiro lah, keno tak keno tak kiro. Kiro kato ore tuo wak, kito wak lah. Ha, nah, ini satu alase yang tidak menggunakan akal fikiran. Ha, tu. Apa panggil mentaktilkan. Wak wi jadi otak fikiran tu tidak berjalan, tidak musing, tidak mikir, tidak terguno fikiran. Tak ado kato hok ayoh pok nenek kito wak dulu betul tak betul tak kiro doh. Turut buto tuli, ni panggil turut buto tuli ni, na'udzubillah min zalik. Tak ado turut dengan ilmu. Tak ado turut dengan akal. Turut dengan caro turun-temurun panggil. Ha, tu warisan, pusako. Lalu Nabi Ibrahim kato, qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalim mubin. Ia berkata, ia Ibrahim tu, sungguhnya kamu dan datuk nenek kamu adalah dalam kesesatan yang nyata. Nabi Ibrahim wi selalu doh. Nah, kerano nampak jelah-jelah kato tak betul. Sembah berhala betul bilonyo sembah berhala. Berhala bilo Tuhe sungguh ko berhala tu. Nah, berhala direko, dibuat sendiri. Bagaimano nak betul? Ha, tak boleh cakap, tak boleh dengar, tak boleh bermulut, bisu dan sebagainyo. Ha, fikir tu cukup doh. Nah, cukup doh. Pado ambik satu yo. Pado dengar ko dok, tak dengar. Boleh cakap dok, tak boleh cakap. Ha, cukup lah. Dio wak gapo lagi? Tak gitu. Itu Nabi Ibrahim. Mako dio berdebat banyak Nabi Ibrahim. Nah. Lepas tu Nabi Ibrahim, lagu mano dio, tak leh ak dio, tak leh sabar tengok ayoh dio duk sembah berhala dan kaum dio sembah berhala. Ha, tu. Dio kato, "Wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin." Dan demi Allah, aku akan jalankan rancangan terhadap berhala-berhala kamu tu sesudah kamu pergi tinggal rumah berhala ini. Ha, Nabi Ibrahim dio race doh, race, วางแผน. Bilo pok dio gi tubik pado rumoh tempat sembah berhala tu, dio nak gi wak anu, nak gi wak sesuatu perkaro kepado berhala tu. Lawe sungguh dio. Ha, tu. Lepas tu berani pulo. Nabi Ibrahim sifat berani. Ha, faja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilaihi yarji'un. Lalu ia memecahkan semua berhala-berhala ketul-ketul kecuali berketul-ketul. Ha, tu. Pecoh. Setoko, setoko, setoko jatuh. Keping, keping, keping. Ha, tak ado jadi berhala lah. Tak ado berupo berhala lah. Jadi berupo, apo ni, seperti batu-batu yang pecoh. Ha, payoh nak pelekak doh. Kecuali sebuah berhala mereka besar, yang besar, dibiarkan. Ha, pandai Nabi Ibrahim mikir, mikir caro nak wi ore mikir. Dio mikir, nak wi ore mikir. Ha, tu molek comel dio. Dio tinggal berhala banyak, tinggal hok besar so seko dio. Qalu man fa'ala hadza bi alihatina innahu laminaz zalimin. Pok dio mari tengok keadae lagu tu, dio kato, siapo dio wak hok ni ni, ore tu zalim. Oh, buh zalim. Pandai dio kato zalim. Nah. Ha, tu. Lalu pok dio tanyo lah, pio wak ni? Sapo dio mai katok berhalo ni hinggo hancur lebur ni? Qalu sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Setengah pado mereko itu jawab kato, kami ado mendengar kato ado seore anok mudo, pok mudo ni, Namo dio Ibrahim. Oh, kena molek. Jadi Nabi Ibrahim ni terkenal lah ore mudo yang aktif panggil. Ha, tu. Makno cergah. Cergah dale dakwah. Ha, mako kito, pemudo-pemudo kito, mari kito jale dakwah. Tapi jangelah duk gi kato supo Ibrahim ni, itu jadi fitnoh pulo. Kito dakwah denge molek. Ud'u ila sabili rabbika bil mau'izatil hasanah. Bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Serulah, ajaklah manusio kepado jale Tuhe kamu, ugamo Tuhe kamu, ugamo Islam denge hikmah. Ha, denge hikmah. Nabi Ibrahim hikmah doh pado maso tu. Hikmah menurut suasano keadae dio pado maso tu, hikmah doh. Ha, tu caro yo dakwah, satu caro, satu bab dakwah. Nah, เหมาะสมในสมัยนั้น. Hok ni ni, la ni kito tok leh wak lagu ni. Ha, tu. La ni kito keno bil hikmah, denge bijaksano. Ha, tu. Bijaksano banyok jale-jale untuk bijaksano. Dakwah melalui internetnyo, Line-nyo, gapo banyok la ni buleh dakwah. Ha. Terutamo pemudo-pemudo yang tahu teknologi baru ni. Nah, wi yo ngaji Isle molek, wi pehe molek, ngaji Quran, ngaji hadis, ngaji apo. Kemudian dio jalankan dakwah melalui apo ni, teknologi-teknologi baru. La ni ore duk nok sangak teknologi baru ni. Dio suko ore mudo-mudo. Kerano satu zame, zame la ni kito keno pakai wi sesuai denge zame la ni dakwah kito, insya-Allah Taala. Lalu, qalu fa'tu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun. Bawok mari. Nah, kito bawok mari, wi ore tengok, pege dio, igak dio. Ha, payo tanyo, "Anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim?" Puok dio kato, "Kamu koh wak? Kamu koh duk katok berhalo-berhalo kami, tuhe-tuhe kami?" Mengaku tuhe dio, Allah. Kerano banyok eko lalu dio, tuhe. Bi alihatina, denge tuhe-tuhe kami. Ha, tuhe banyok eko ni susoh. Ha. Qalu bal fa'alahu kabiruhum haza fas'aluhum in kanu yantiqun. Nabi Ibrahim kato, "Dok, sayo takdok wak po." Ha, bahkan melakukan ialah berhalo yang besar tu. Ha, ni buleh bohong sini, buleh bohong kerano nok dakwah. Nok wi kena. Nok wi kena kato bendo yo duk semboh tu bendo bohong sajo. Mako Nabi Ibrahim bohong dan yo wak ricap dionyo, iaitu yo kato hok besar tu lah, hok tingga, hok yo takdok katok tu lah yang buat, wi pecoh katok apo ni berhalo-berhalo. Tanyolah. Tanyolah, fas'aluhum, tanyo haluh-haluh tu, hok keno katok tu. In kanu yantiqun. Kalau mereka itu sungguh-sungguh kecek, buleh kecek. Ambik mano pulo nok kecek mano, tapi Nabi Ibrahim panda. Nabi puok dio tu, nah, apo panggil, akik tange lah Allah. Ha, itu berkenae Nabi Ibrahim. Nah, lepah tu puok dio suruh baka, Allah Taala tolong Nabi Ibrahim, qulna ya nar kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Waktu dio duk hipung kayu api nok baka Nabi Ibrahim, mako api duk menyalo, mako Tuhe berfirman kepado api, "Hei api, kuni, jadilah engkau sejuk serta selamat sejahtera kepada Ibrahim." Allah, masya Allah. Api yang panah, tapi dengan perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, jadi sejuk atau selamat pulo doh. Kade-kade sejuk tok selamat, tapi duo, sejuk dan selamat. Ha, tu. Itu perkaro yang panggil satu mukjizat yang Tuhe wi kepado Nabi Ibrahim, api yang panah jadi sejuk kerano nok tolong Nabi Ibrahim, tolong ore dakwah jale benar, tolong jale dakwah ore yang dakwah pado tauhid pado Allah Subhanahu Wa Taala. Lepah tu kan Nabi Ibrahim baka hanguh habih dale api. Tapi Nabi Ibrahim diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kito gi pulo pado Nabi Lut. Nabi Lut, lepah tu Nabi Ishak, Nabi Yakub. Ha, tu. Wa najjaynahu wa Lutan ilal ardil lati barakna fiha lil alamin. Ha, tu. Pado ayat yang berapo tu? ayat yang 71. Dan kami selamatkan dia, Nabi Ibrahim, sepupunyo Nabi Lut. Ha, tu tak jauh duo ore tu neh, sepupu dionyo. Ha, ke negeri yang kami limpah berkatnya padanya untuk umat manusia. Ha, iaitu negeri Syam. Negeri Syam ni luah, masuk Suria lah ni, Syria, masuk Palestin dan masuk negeri-negeri yang berjiran dengan dia. Ha, itu negeri berkat kerana di sana banyak nabi-nabi dilahirkan, pada negeri-negeri yang disebut kata barakah, allati barakna fiha lil alamin. Lepas tu pula Nabi Ishak, Nabi Yakub sebut juga duo ore tu jadi salihin, ore soleh, masya-Allah. Ha, tu. Lagu mano soleh? Sebab apo? Wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina. Kerana kami jadikan mereka pemimpin-pemimpin ikutan yang memimpin manusia ke jalan yang benar. Itu ore soleh. Soleh dan musleh. Nah, soleh dan musleh. Bila jadi soleh molek, comel diri dia, terdidik dengan didikan Islam, maka dia akan lahir pula sifat musleh. Musleh makna membaiki, mengajak manusia kepada yang soleh, kepada yang baik. Ha, kita kena didik diri kita, didik anak-anak kita wi jadi soleh, musleh. Ore yang baik, lepas tu suko nak wi ore lain baik katik. Bukan baik diri dio sajo. Jadi maf'ulun bih katik. Jangan jadi fi'il lazim dah. Fi'il lazim ni diri dio sajo comel. Ha, dio tak kiro ore lain tak comel, belah ke dio lah dah. Ha, ni jadi panggil wi dio tu larat kepado ore lain, wi jakit. Jakit serupo corona ni. Ha, corona ni jakit ore lain jadi sakit. Kito dak, wi jakit pado ore lain jadi baik. Ha, jadi baik. Kebaikan kita menjakitkan orang lain. Insya-Allah Taala, ini satu tuntutan daripada ugamo Islam kita, daripada Islam kita, supaya kita tu jadi orang yang wi manfaat kepada masyarakat dan kepada manusia. Ya. Kemudian, lepas dah tu pula sebutkan siapa lagi? Nuh. Ha, Nabi Nuh pun sebut juga. Ha, Nuh di sini iaitu Allah Taala sebut pada ayat yang ke-76. Wa Nuhan iz nada min qablu fastajabna lahu fanajjaynahu wa ahlahu minal karbil azim. Ha, sebutlah kejadian Nabi Nuh ketika ia mengajak kami, mengajak kepada kami, daripada Allah Taala lah. Sebelum nabi-nabi tersebut itu, lalu kami perkenankan doanya serta kami selamat dia dan pengikut-pengikutnya dari kesusahan yang besar. Susah yang besar ni iaitu apa? Allah Taala turun azab dengan air bah banjir yang besar bagi orang yang derhaka dan menentang Nabi Nuh alaihissalam. Maka dia dan keluarga dia diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, kemudian Nabi Daud pula dah, itu kena anbiya ni, Nabi Daud dan Nabi Sulaiman. Ha, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, duo beranak juga. Nah, sebutlah peristiwa Nabi Daud dan Nabi Sulaiman ketika mereka berdua menghukum mengenai tanaman-tanaman semasa ia dirusakkan oleh kambing kaumnya pada waktu malam. Ha, jadi dia jadi hakim, jadi qadi. Ha, ayat qadi ni boleh, ayat ni boleh menjadi sebagai contoh tauladan pengajaran kepada orang nak jadi qadi. Bagaimana dua orang itu tu dia khak sing. Dia khak sing putuskan hukum atas apa ni, atas yang berlaku di kalangan orang masyarakat di mana kambing tu masuk kebun orang. Maka lagu mano yo nak putus, adakah kebun tu, kambing tu kena bui kepada tuan kebun ko atau kena bayar dan sebagainya. Fafahhamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Ha, dua-dua orang tu Tuhan wi pehe hukum. Allah Taala kuasa, ya, lebih tepat bagi masalah tu. Wi kena molek, wi khak sing molek, kena molek. Ha. Wasakharna ma'a Daud jibal yusabbihna wat tair wa kunna fa'ilin. Ha. Dan Allah Taala tu, masing-masing dua orang tu kami beri hikmat kebijaksanaan. Ha. Dan ilmu yang banyak-banyak, dan kami mudahkan gunung-ganang dan unggas memujikan, burung-burung memujikan kami bersama-sama dengan Nabi Daud. Tasbih, bukik tasbeh dan burung pun tasbeh, kerano Tuhe wi mudoh. Wi jadi kato bukik walau kerah batu-batu tapi dio bertasbeh kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu jugo burung, burung tak apo yo hidup nah, yo tube gi mari, bukik ni tak dok tube. Duk cakung tu nah, duk jago wi bumi wi kukuh, jange wi retok bumi, jange pecoh bumi. Ha, jugo tasbeh kepado Allah Taala. Ha, tu. Kemudian, kito tengok Nabi Sulaiman pulo, dio ado satu yang Tuhe wi keistimewae yang tak beri pado ore lain, iaitu ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. Ha, Kami memudahkan bagi Nabi Sulaiman angin yang kencang bertiup, tiupannya bertiup menurut kehendaknya ke negeri yang Kami limpah berkatnya. Ikut dio suruh gi ke mano, gi angin tu, masya-Allah. Sang angin buleh, dio peretoh angin buleh. Ha, lepah tu pulo, ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. Dan Kami mudahkan sebahagian daripado syaitan. Syaitan asal musuh pado manusio, عدو مبين, musuh sangat jelah nyato kepado manusio. Tapi Allah Taala wi mudoh kepado Nabi Sulaiman, yang mano syaitan setengoh dio tu menyele baginyo, bagi Nabi Sulaiman, serto melakukan kerjo-kerjo lain daripado itu. Buleh wak kerjo gapo buleh. Neh, denge peretoh daripado Sulaiman. Ini satu mukjizat. Neh, satu mukjizat yang mano Allah Taala guno syaitan untuk khidmat kepado Sulaiman, Nabi Sulaiman. Mari pulo pado Ayub. Allahu Akbar, satu nabi yang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala denge uji yang sangat berat. Neh, dio tanggung denge sobar. Mako ore-ore yang diuji oleh Allah denge sakit, neh, شفاهم الله, mako marilah ambik pengajare pado Nabi Ayub. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Dan ingatlah peristiwo kejadie Nabi Ayub ketiko io berdoa merayu kepado Tuhenyo, mitok pado Tuhe. Pado awal io malu nok royak Tuhe kerano kesakite dio, tapi kerano dio kena molek Tuhe dio lah yang buleh menulung, Tuhe lah buleh menghilang, menyembuhkan penyakitnyo. Lalu dio kato, sesungguhnyo aku ditipo penyakit. Tuhe tahu doh, tapi hambo ni keno mengadu royak. Neh, royak. Tu supo kito lah. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Ya Allah, Engkau tu Maha Maaf. Tuhe tahu doh kato kito berdoso. Neh, tapi kito tunjuk kato dio, kito ni ore berdoso kepado Allah. Ha, tu, minto kasih belah pado Allah Subhanahu Wa Taala supo Nabi Ayub lah. وأنت أرحم الراحمين. Ha, tu. Sedangkan Engkau sahaja yang lebih mengasihani daripada segala yang lain yang mengasihani. Tak ado doh ore kasih belah pado kito setaro mano pun, mako Allah lebih kasih belah lagi. Allah. فاستجبنا له. Ini doa mustajab. Dio doa mustajab. Sebenarnyo tak ado berdoa sekali, tapi dio puji Tuhe. Puji ni satu doa jugo kalu kito kiro mari. وأنت أرحم الراحمين. Dalil kato puji Tuhe tu masuk dale doa jugo, فاستجبنا له, lalu Kami perkenankan permohonannyo. Minto. Dio tak ado royak kato, "Ya Tuheku, sembuhkanlah penyakitku ni. Ya Allah, hilelah penyakit aku ni." Tak ado royak. Katonyo, "وأنت أرحم الراحمين." Ya Allah, kami sakit. Dale kesakite, Engkau tu Maha Pengampun, Maha Mengasihani, yo tu. Tak ado banyok. Tapi Tuhe terimo selalu lah. Ini doa yang paling mustajab ni, yang paling mustajab. Sebab tu bilo kito berdoa keno buh lah. Neh, اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين. Buh samo tu. Quran ni, Quran royak, nah, dan doa puji daripado seore nabi yang diuji dengan sakit teruk. Sakit dio teruk, sakit kulit, pasal kulit. Tu, pecoh kulit, nah. Kalu ore tengok raso apo, hino lah. Raso hino. Tak patutlah berlaku pado Nabi, tapi Allah Taala dio kuaso, dio uji mace-mace ujie kepado Nabi dio. Nabi kito uji denge gitu, nabi lain uji denge gitu, mace-mace. Ya. فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. Lalu Kami hapuske penyakitnyo. Tak ado lah penyakit yang ditimpa, yang menimpanya, serta Kami kurniakan kepadanya keluarganya. Keluarga dia hok tak masuk dekat pada dia kerana apa ni? Kerana jeleknya penyakit dia, kerana teruk penyakit dia tu. Tapi Tuhan hantar mari pula. Kemudian Tuhan sebut وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين، كل من الصابرين. Dua orang nabi, tiga orang nabi pula, Ismail, Idris, lepas tu Zulkifli. Mari kita pula gi kepada surah, lepas ada surah Anbiya ni, iaitu Suratul Al-Hajj. Masya Allah. Suratul Hajj, surah rukun Islam lah. Haji ni salah satu rukun Islam. Tu yang besar, bukan kecil, besar juga. Sebab dia pasal nak buat haji ni tak leh buat lain. Kena buat di Mekah saja. Tu nak buat tempat kita tak leh, di Cawak kita tak leh. Walau nak bina Kaabah, nak tawaf, nak buat tempat sa'i, nak sa'i, nak buat padang Arafah sekalipun, tak jadi haji. Kalau molek comel luah padang sekalipun, nah, Kaabah pun bersinar bana, buat pada emas sekalipun, kalau kita mari tawaf di tempat kita ni, bukan haji dah. Ya kena gi kepada من استطاع إليه سبيلا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Bagi Allah atas manusia berkewajipan pergi buat haji di Baitillah, di Baitillah, bagi orang yang kuasa. Orang tak kuasa tak apa. Nah, orang kuasa, orang tak kuasa tak usah duk kacau. Sapa duk bergada berjual, nah, sapa duk buat ok tak makan kerana buat haji, tak soh, tak sapa tangga tu. Makan, minumlah, nafkahlah atas diri dan atas orang-orang yang kita wajib nafkah pada dia. Lebih pada tu, barulah kita guna untuk buat kerja rukun Islam, iaitu rukun haji. Allah Taala, Suratul Haji ni, ia ada sebanyak 78. 78 ayat semua. Dan dia, surah Haji ni ada dua sejadah semua. Sujud sejadah dua. Ya tak serupa dengan surah-surah lain. Surah lain tu satu sejadah, balik dia ada sujud sejadah tu, ayat sujud sejadah. Tapi Suratul Hajj ni dua kali semua. Ha, tu, dua kali semua dah. Ha, dah ada lah. Nah, Tok Ime dia lebih tahu bila dia baca Suratul Hajj, maka dia tu sujud sejadah. Mula dengan ajak manusia supaya takwa kepada Allah. Ha, takut pada Allah. Ha, sebab apanya? Sebab Tuhan wi satu kejadian yang akan berlaku pada manusia nanti. Kita ni duk la ni tak ada kuasa gapo kata nak berlaku masa depan pada kita. Sebab kita rasa kata lambat lagi, iaitu hari kiamat. Tapi Allah wi jago bele-bele dah. Nah, ha, tu. Sebab Quran ni dia kekal sampai kiamat. Kalau tak ada kiamat dengan kita, anak cucu kita, cicit kita, nah, dia kenalah waris-waris kita dengan hari kiamat, dengan dia. Ha, keturunan ke bawah setara mana pun, dia akan dengan hari kiamat. Ha, walaupun kita tak ada, tapi mati tu merupakan suatu kiamat dah. Bila kita mati tu, makna tanda kata, oh, kiamat dah kita. Nah, sebab bila kiamat ni, makna Allah Taala dia nak wi semua manusia tu gi kepada satu rabuk dia, satu aturan dia hak lain pula, yang mengikut ia janji katanya, kamu atas dunia ni untuk amal. Nah, dan kamu di hari kiamat nanti untuk dihisab, tak ada amal. Ha, tu. Hari la ni amal bila hisabin, amale denge tidok hisab lagi. Dan sikit lagi pulok kito hisabun bila amalin, hisab denge tidok ado amale lain doh. Tok leh nok wak doh, tok leh nok แก้ไข, nok baiki, nok otong semulo, tok leh doh. Ha, tu. Mako Allah panggil, "Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum, inna zalzalatas sa'ati syai'un azim." Allah, kalu denga ayat ni, kito wi raso kato diri bulu romo kerano gerun kepado hari kiamat. Wahai manusio sekalie, bertakwalah kepado Tuhe kamu. Sesungguhnyo gempo hari kiamat itu suatu perkaro yang sangat besar. Gegare, nah, gepo. La ni kito duk denga, duk gepo bumi atah dunio ni, bukit api pecoh, tsunami dale lauk, raso apo takut gerun doh tengok. Mari denge air, kade-kade angin ribut, kade-kade gepo bumi, sekaliguh mari sapa 7 Richter, 6 Richter, mako Allah, rumoh rutuh hancur, ore tegele dale rumoh, tindih di batu-batu, di kayu-kayu. Nok cari dio pulok dale timbunge gapo, kayu-kayu daripado rumoh tu, make maso banyok ni. Ha. Hok ni ni hok sungguh, hok atah dunio ni sebagai sampel, sebagai contoh sajo. Sikit satu juzuk sajo. Ittaqu rabbakum, inna zalzalatas sa'ati syai'un azim. Sungguhnyo gempo hari kiamat tu sangat besar. Bagaimano tok besar? Cubo tengok, yauma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi syadid. Allahu Akbar. Pada hari itu, kamu melihat kejadian-kejadian yang menakutkan. Tiap-tiap ibu yang menyusu akan lupa anaknya yang disusu. Ibu duk wi susu anok, bilo mari kiamat lupo doh. Duk mano anok, tahu mano. Takut tinggal anok. Anok pun duk tiok tok peduli doh. Anok duk lapa, nok minum susu pun tok peduli doh. Kerano duk wak kiro denge diri sendiri. Lagu mano nok wi selamat pado hari kiamat. Ha, tu. Anok suku, mok suku. Ha. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, dan tiap-tiap perempuan yang mengandung akan gugurkan anak dikandungnya. Gugur, wak jadi gugur. Ha, nok wak anok lalu gugur, tok de sapa tok bide doh. Tok de sapa nok beloh, nok gapo, nok wak anok di hospital gapo, tok de. Dulu lagi sebab apo? Sebab gerung, takut, ngerinyo, dahsyatnyo. Lepah tu pulok tengok manusio mabuk, kaya. Kaya. Padahal dio takdok minum arok sekali. Wa ma hum bisukara, sebenarnyo tidok kaya tapi jadi kaya. Allah, takut doh jadi kaya. Mabuk. Ha, walakin azaballahi syadid. Dan sebenarnyo, azab Allah tu amatlah berat dan ngeri. Ha. Jadi Tuhe sebut suruh takut gempo hari kiamat ni, tujuannyo nok wi kito takut azab Allah Subhanahu Wa Taala. Mari kito takut azab Allah dan kito sediokan amale-amale soleh, denge kito kukuhkan ime kito, kito berakhlak baik mulio, serto kito ikhlas pado Allah Subhanahu Wa Taala. Kito jalankan kewajipe kito, amale kito wi selarah denge amale yang diajar oleh ugamo Islam kito. Samo ado daripado Al-Quran, samo ado daripado sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah bekale kito untuk menghadapi zalzalah as-sa'ah, hari gempo pado hari kiamat. Dan pulo untuk menghadapi azab Allah syadid, azab Allah yang sangat teruk. Ha, tu. Lepah tu sebut suratul Haji kerano ado dale ayat ni ni. Nah, sebut tentang haji. Allah Taala dio apo? Dio panggil suruh Nabi Ibrahim tu ประกาศ, i'lan, wa azzin fin nas, serulah, ha, umat manusio untuk mengerja bil hajj, untuk kerja haji. Lepah tu, seru sudoh. Tok soh kalu apo sapa, tok sapa, akulah untuk menyampai pado manusio. Bilo begitu, ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Mereko akan date ke rumoh Tuhe kamu denge berjale kaki, ado jale kaki, hok zame dulu lah. Zame loni bagi berkenderaan, kapa tube, pado biaso banyok kenyo kapa air tak ado doh loni doh. Dan denge kenderaan yang berjenih-jenih, unto yang kurus, unto kurus sebab apo? Sebab perjalanan jauh, musafir di pade pasir zame dulu. Jadi tak ado nak wi make kepado unto hinggo kurus. Tawaduk, tawaduk. Apo panggil? Nak wak haji keno tawaduk, tunduk kepado Allah yang Maha Esa, tauhid kepado Allah. ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. Supayo mereko dapat menyaksi. Ini tujue lah, tujue. ليشهدوا منافع لهم. Satu, untuk menyaksi perkaro-perkaro yang buleh paedoh. Di Mekoh ni buleh tengok banyok perkaro. Paedoh pertamo, paedoh tauhid. Kerano wak haji ni dio talbiyah, labbaik Allahumma labbaik. Pakat-pakat pergi kepado Baitullah, tawahnyo, semayenyo, menghadap kepado Baitillah. Itu semuo tu tando syiar, syiar tauhid kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keduonyo, untuk menyebutkan namo Allah pado hari-hari yang ditetapkan untuk mengerjakan haji di atas Tuhe wi binate-binate ternakke. Banyok lagi ayat-ayat yang kito buleh ambik pengajare daripado suratul Haji, tapi sayangnyo maso tidak mengizinkan kepado kito, insya-Allah lain kali pulo kito akan menatapi dan tadabbur ayat-ayat dale suratul Hajj, insya-Allah taala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.